I gat wan tim blong ol transleta long ol kantri ovasi we oli kam long Luganville blong ranem sam trening long hao man Vanuatu nomo i save transletem Baebol i go long own lanwis blong hem. Olgeta patisipen we oli kam pat long trening ya, hemi ol patisipen long ol aelan long not go kasem long Southern Highlands. Olgeta transleta we oli stap long Santo long trening ya, hemi wan oganaesesen we oli singaotem Wycliffe Associate. Hemi wan oganaesesen we i setap araon long ol kantri long wol. Wok blong olgeta hemi blong givhan long ol lokol jejes mo ol lanwis grup blong helpem olgeta transletem tok blong God i go long lanwis blong olgeta. Long las wik i bin gat opening blong trening ya we i karem tugeta ol jej lida mo ol memba blong provinsel gavman long Sanma we oli stap blong witnesem opening blong trening ya. Pasta Jeremy Pinero, we hemi stap olsem rijinal daerekta blong Wycliffe Associate, i talem se fulap long ol pipol long komuniti i mas wet long ol transleta ovasi oli kam blong mekem wok ya. Be i taem naoia blong man Vanuatu nomo i tekem onasip long translesen. Yumi gat ol jejes, yumi gat ol doktas, yumi gat ol MPs, yumi gat ol pilots olbaot long Vanuatu. Be long saed blong translesen, blong tanem tok blong God hemi kam long heart language. Hemia hemi language we yu bon wetem, language we yu drim long hem, language we yu krae long hem. Be tok blong God hemi no stap long language blong yu. So hemia hemi wan samting we mifala i rili interes blong helpem ol jejes, yumi singaotem se church owned Bible translation, blong helpem ol jejes blong trenem ol pipol blong olgeta blong oli save gat tok blong God long own language blong olgeta. Hemi gohed blong talem se long kantri naoia i gat fulap translesen asosiesen. Be wanem we Wycliffe Associate i mekem, hemi blong helpem ol lokol jejes from olgeta nomo oli save ol lanwis blong olgeta. I gat ol difren transletas blong ol difren kaen wok. So bae yumi talem olsem, mifala long WA, mifala i no save go long wan ples we gospel hemi no kasem yet, o i no gat jej, i no gat ol lidas. From mifala i bilif se wei blong mifala i helpem komuniti blong transletem Baebol hemi tru long ol lokol jejes we oli stap finis, tru long lidas we oli stap ridim Baebol evri dei. An yumi save finis, yumi long Vanuatu, klosap yumi evriwan yumi translet evri dei. Yumi ridim wan samting long difren, an den yumi tanem i go long wan bubu, o yumi toktok insaed long komuniti. So mifala i bilif se ol bes pipol we oli gat stret tul blong save translet, hemi man we hemi save lanwis ya. Wan long ol patisipen long trening ya i talem se hemi interes bigwan long trening ya, mo hemi se trening ya bambae i helpem hem bigwan blong mekem sua se ol pipol blong hem long vilej blong Kawa oli save andastanem tok blong God. Mi faenemaot se i gud tumas. I gud tumas blong mifala i go tru long translesen, blong transletem ol Baebol i kam long ol lanwis blong yumi, ol own lanwis blong yumi. Afta hemi Bislama, afta se mifala i gohed gogo naoia mi kasem gud se hemi wan gudfala samting from samtaem mifala i ridim Baebol Inglis, samtaem mifala i no andastanem gud blong prijim long ol man we long level, low level. Afta samtaem oli no save andastanem. Be mi luk se samting ya i gud long mi. Mi ekspiriens plante blong wanem we mifala i stap, translesen we mifala i stap go tru long hem. Trening ya i stap long las wik finis mo bambae i finis long tumoro. Rani Tafiti, VBTC News, Luganville, Santo.